א גוט מארגן, א גוט יאר. זונטאג פרשת מטות מסעי, מיר גיימיר האבן פרשת מטות יעצט. די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט געווארן, און די אמת איז אז ער האט מיר גע sponsor ט ליל שישי אויכעט, נאר ליל שישי האב איך אזוי שנעל געזאגט און אפאר מענטשן האבן מיר געזאגט אז ס'זעט אויס צוליב דעם תענית האב איך גערעדט נישט קלאר, וועל איך עס מסביר זיין קלאר יעצט, נישט מיט א משל נאר מיט א נמשל. דער איד, לאמיר אים רופן ר' דוד, אדער דודי וויאזוי רופט ער זיך, לאמיר אים רופן דודי, האט מיך גערופן אפאר חדשים צוריק אז זיין זון האלט ביים האלט אינמיטן א שידוך, און ער האט געוואלט אז מיר זאלן אינזין האבן אין זכות פון אלע לומדי התורה פון ענק אלע וואס עטס הערטס אויס די שיעור, און טאקע די נעקסטן טאג איז ער א חתן געווארן. אפאר חדשים שפעטער האב איך געהאט א מצוה טאנץ אין לעיקוואד ביי אלימלך היילי, און דארטן האב איך געמאכט זייער א שיינע מצוה טאנץ, און ס'איז געווען דארטן אסאך אנשי שלומינו וואס זענען געזיצן דארטן און געבליבן מיטזינגען, ווייל די מצוה טאנץ איז געווען א different מצוה טאנץ ווי ווי זינט זענען צוגעוואוינט געווענליך ווי א בדחן שטעלט זיך אויף אויף א בענקל און מיט א צעטעלע און גראמט און מאכט שא א גאנצע צייט. ס'איז געווען מער א מצוה טאנץ ווי די גאנצע עולם האט מיטגעהאלטן א גאנצע צייט, מ'האט געזינגען און אויסגערופן, מ'האט פארציילט, מ'האט געזינגען, ס'איז געווען א beautiful production, און איינער פון די זיצן זינגען דארטן איז געווען א ידיד מיינער וואס הייסט טירנאוער, דער טירנאוער האט מיך געזאגט נאכדעם, יודי אדער ברוך וויאזוי הייסט ער, כ'דענק שוין נישט, און ער זאגט מיך, מארגן נאכט מיין שוועסטער'ס שבע ברכות, ער וויל מיך רופן, איך בין געקומען צו די שבע ברכות, זע איך ווער איז די חתן כלה, דאס איז די חתן כלה וואס זענען געווארן חתן כלה דעמאלטס, און דער מחותן ר' דודי האט מיך געזאגט אז מורא'דיג שיין, מ'האט געזיצן לעבן אים, מ'האט פארברענגט, מ'האט געשמועסט, האט ער פארציילט וואס איז פארגעקומען דעמאלטס, אז די חתן כלה איז געווען וועגן א ברכה פון דעם, איז געווען נאך חברים פון די חתן דארטן, זענען געווען בחורים, האט ער זיי געווינטשן אז זיי זאלן ווערן א חתן און אבער טאמער איינער פון זיי ווערט א חתן נאך 130 טעג פון פון די שבע ברכות גייט ער sponsor ן, נישט סתם sponsor ן א שיעור, געבן מער ווי sponsor ן א שיעור, גייט ער געבן א שיינע נדבה פארן שיעור. וכך הוה, איינער פון די חברים פון די חתן, וואס הייסט סרולי לאווענטאל, וואס איז א זון פון מיין ידיד ר' יהודה לאווענטאל, און ער האט, און ער איז א חבר שוין פאר אונז יארן, אונזער משפחה קען מיר זיך שוין פאר יארן לאנג, איך פלעג דארטן פארברענגען פורים'ס אפאר יאר איינס נאכן צווייטן, און דער ישראלי, יא, וויאזוי שטייט ישראל, בשביל ישראל, בשביל ישראל שנקרא ראשית, so ישראלי איז געווארן א חתן, מיט וועם? מיט בת שבע, so ישראל, וויאזוי האב איך געזאגט פריער? בשביל ישראל שנקרא ראשית, בשביל איז ראשי תיבות, ישראל, בת שבע, לאווענטאל, האסט עס קלאר, okay דאס איז wow, וועגן דעם דארף מען א בדחן דאס קענען, דאס איז עס. so מזל טוב פאר סרולי לאווענטאל און בת שבע האכמאן, אזא פיינע שידוך, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין בשעה טובה ומוצלחת די חתונה, און שכוח די הרוצה בעילום שמו הנקרא דודי פארן sponsor ן, שכוח. כ'זאג נאר דודי ווייל דאס איז בעילום שמו, איך זאג נישט די גאנצע נאמען. שוין, so על כל פנים, אונז גיימיר יעצט אנהייבן, און by the way, די טאקע די נאכט פאר שבעה עשר בתמוז, מיין ידיד, מיין ידיד שלומי דאסקאל וואס לערנט שוין אין חק פאר יארן לאנג, וואס זייט ער געווארן אנגע hooked אויף מיין חק, אויף צום ביישפיל מיין חק, אדער חק וואס אונז לערנען פאר דא, איז געווען א, האט ער ממש מורא'דיג שטארק הנאה, האט ער געלאזט א message פאר אלע זיינע טויזענטער טויזענטער צוהערערס, צו זאגן אז אזוי ווי מען ענדיגט שוין יעצט דעם season, וויל ער לאזן וויסן דעם עולם אז ווען ער פארט און ווען ער קומט צוריק פון שמחות, איז ער מקיים די מצוה פון ובלכתך בדרך, און ווען ער קומט אן אהיים איז ער מקיים די מצוה בשכבך, און ווען ער וועקט זיך אויף איז ער מקיים די מצוה בקומך. וויאזוי? ער לערנט תורה, אין די background הערט מען דעם שיעור ארבעטן. זאגט ער, עטס ווילט וויסן וויאזוי טו איך דאס? האט ער געזאגט, הערטס אויס די background, און האט invited די גאנצע עולם זאל קומען אויסהערן דעם שיעור. It's so beautiful, I'm sitting in the car and enjoying the שיעור of הצדיק ר' יואלי לעבאוויטש, I suggest for you go sign up and listen to it. so זאג איך ענק שכוח, ווייל איך האב יעצט געהאט א ברית, בין איך געגאנגען ביי דעם ברית און צוגעקומען צו מיר א חשוב'ער איד א רב, און זאגט מיין זון הערט צו דיין שיעור, און איך בין זיך מחיה און דו און מיין זון איז זיך מחיה. מיין זון איז זיך מחיה ווייל ער לערנט עס און ער האט הנאה, איך האב הנאה צו זען אז מיין זון האט הנאה, און איך הער עס אויך אויס אמאל אמאל. על כל פנים, ס'איז זייער וויכטיג אז מענטשן זאלן, ווער ס'קען, זאל עס מודיע זיין פאר איינער וואס ווייסט נישט וועגן דעם, ווייל מ'קען נישט קיינמאל וויסן וואס ס'קען אלץ טון מיט אן אנדערע מענטש. אויב איך הער פון אזויפיל מענטשן וואס קומען שוין יא צו צו מיר זאגן אז ס'האט זיי געטוישט דאס לעבן, ס'האט זיי אריינגעברענגט א נייע life, א נייע געשמאק אין תורה און א געשמאק אין זייער טאג, אין זייער לעבן, איז א מצוה מפרסם צו זיין דאס. עס מיינט צו זאגן אז פשוט, ווער ס'קען סיי וועלכע מעשה טון צו מודיע זיין פאר נאך א מענטש, צו ס'זאל זיין יעצט געבן א like, וואס וואס הייסט א like? גייט מיך אן דעם like? ס'גייט מיך אן ווייל איך האב הנאה צו זען א like, יא, but נישט דאס איז די ווארט. אז מען ווארפט יעצט א like, און איך זאג עס נישט פאר די אלע וואס הערן עס אויף די hotline ווייל דאס איז נישט נוגע פאר דעם, but איך וועל מיך מסביר זיין וואס איך מיין, נישט אז די, איך האב אמאל געהערט איינער האט מיך געלאזט הערן אז אויף די קרעטשמע שטעלט מען ארויף דארטן, יעדער איינער רעדט דארטן, און אסאך מאל לייגט מען ארויף מיין שיעור דארטן אויכעט, און איינער complaint פארוואס מען לייגט ארויף מיין שיעור, פארוואס? אים באדערט אז מען לייגט ארויף מיין שיעור ווייל איך זאג דארטן אז מען דארף like ן, עס מיינט צו זאגן אז איך האב social media, און אין די case פארוואס זאל מען ארויפלייגן אזא מין מענטש אזעלכע מין, האט יענער איינער געענטפערט, זעט אויס האסט נאכנישט געהערט די שיעור, און אז דאס הערן די שיעור זאלסטו אביסל פארשטיין אז ס'איז נישט וועגן די social media, ס'איז וועגן פארשפרייטן תורה, און די like איז נישט וועגן צו מאכן דעם social media וואקסן, ס'איז צו מאכן אז די טבע פון די כלים איז אז ווי מער מענטשן ווארפן attention אויף דעם קליפ, וואס טוען זיי? זיי ווארפן עס פאר אנדערע מענטשן אויכעט אומגעבעטענערהייט. ס'טייטש אז זיי זעען אז ס'איז דא א איד וואס זוכט אידישע זינגערס, אז זיי ווארפן אויף זיי אידישע music, ניגונים. אז זיי זעען איינער וואס זוכט sports, אז זיי ווארפן פאר יענעם sports. אז זיי זעען אז יענער איד זוכט וועגן פיש אין ים, אז זיי שיקן פאר אים clips פיש אין ים. אבער אויב זיי זעען אז איינער זוכט עפעס אין אידישקייט, און זיי זעען אנדערע מענטשן האבן ליב יענץ, וויאזוי ווייסן זיי? זיי זעען מענטשן האבן like ן, זיי ווארפן likes, ווארפן זיי דאס אהין, און יענעם, און וויפיל מענטשן האבן מיך שוין געזאגט אז זיי האבן געהאלטן אינמיטן עפעס אנדערש, און פלוצלינג זעען זיי עפעס א קליפ מיט מיין פנים דערויף, האבן זיי געטראכט וואס איז דאס? אפשר איז דאס jokes? אפשר איז דאס א שפיל? און זיי צינדן עס אן, און זיי זאגן, אה, אפשר וואלט איך עס הערן פאר פינף מינוט, זעקס מינוט, זיבן מינוט. למעשה זענען זיי געבליבן פאר א שעה און צוואנציג מינוט, זאגט מיך איינער, און ס'האט געפילט ווי א האלבע שעה, אבער אין די זעלבע צייט ווי א טויזנט יאר. זאג איך, וויאזוי ארבעט דאס צוזאמען? זאגט ער, א האלבע שעה, ווייל ס'איז אזוי דורכגעפלויגן אזוי שנעל, כ'האב נישט געגלייבט ס'איז איבער א שעה. און די צווייטע, פארוואס ס'האט גענומען טויזנט יאר, ווייל כ'האב מיך געלערנט אזויפיל זאכן. ס'איז געווען אזא אזא מין smorgasbord פון ידיעות און פון information און פון פון emotions און פון אלע זאכן. ער האט מורא'דיג הנאה געהאט. און ער איז געווארן א שטארקע צוהערער זייט דעמאלטס. so על כל פנים יעדער איינער אויב עס קען צו צו שיקן פאר איינעם די number, די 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 hotline, צו זאגן פאר איינעם, מען שמועסט מיט איינעם, גייסט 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 זיך טרעפן ביי איינעם ביי א וואכנאכט, זאג אים כ'האב יעצט געהערט דאס, ער וועט דיך פרעגן וואס ס'הייסט, געב אים די number. קענסט נישט וויסן וואס דאס מיינט פאר איינעם, קען דאס מציל זיין זיין לעבן. so לאמיר אריינגיין גלייך דא אין דעם הייליגן תורה הקדושה, פרשת מטות, וואס דאס מיינט איז מען האלט שוין יעצט, מען גייט שוין ענדיגן יעצט דעם ספר דברים, דאס מיינט צו זאגן מען גייט במדבר, מען גייט שוין אריינגיין אין דברים, משנה תורה, מען קומט שוין צו צו די הייליגע טעג, so לאמיר אריינגיין, מטות קאפיטל ל' פסוק ב', וידבר משה, האקטס נאך נישט אפ ווייל עס קומט נאך אסאך גוטע זאכן, און משה האט גערעדט אל ראשי המטות צו די הויפטן פון די שבטים, און נאכדעם לבני ישראל צו די אידישע קינדער, דאס איז איין פשט. דא נאך א פשט איז ראשי המטות וואס זיי וועלן עס איבערגעבן פאר לבני ישראל. דא נאך א פשט איז ראשי המטות לבני ישראל, אז ער גערעדט צו די ראשי המטות און די אידישע קינדער האבן אויך דארט געווען. ליימער אזוי צו זאגן, אבער פשוט רשי זאגט אז קודם האט ער גערעדט צו ראשי המטות און נאכדעם האט ער עס, ער האט עס געוואלט אויסלערנען פאר זיי קודם איז דאך אונטער שווערע הלכות מען זאל וויסן וועגן התרת נדרים און די אלע זאכן, און במילא האט ער עס איבערגעגעבן פאר די ראשי המטות און נאכדעם פאר לבני ישראל, ליימער אזוי צו זאגן. זה הדבר, דאס איז די זאך, אשר ציווה ה' וואס דער אייבערשטער האט באפוילן. און מל למשה עם ריש שבטיו, און משה האט גערעדט מיט די הויפט פון די שבטים, לבני ישראל צו אידישע קינדער, למימר אזוי צו זאגן, דיין פתגמא דפקד ה' איש כי ידור נדר, וואס איז טאמער א מענטש העט מנדר זיין א נדר, ער העט צוזאגן א זאך, ער העט זאגן א נדר לה' פארן אייבערשטן, so א נדר מיינט זאגן א געוויסע חפץ וואס ער אסר'ט אויף זיך, ער זאגט די איך וויל, ער למשל ער נעמט א טיי אדער א coffee, ער זאגט איך וועל נישט טרינקען די coffee אדער די טיי, דאס מיינט זאגן ער מאכט א נדר, או שבע שבועה, אדער ער מאכט א שבועה אויף זיך אליינס אז איך וועל מער נישט רעדן מיט מיין חבר. לאסור איסור אדער צו אסר'ן א מותר'יגע זאך וואס עכט נארמאל מעג מען און ער מאכט עס פאר זיין אסור על נפשו אויף זיין זעהל, לא יחל דברו, זאלסטו נישט צושטערן דיינע רייד. ווי הייליג זענען דיינע רייד אז דו האסט ארויסגעזאגט א ווארט און דו וועסט נישט האלטן דיין ווארט? נאר ככל היוצא מפיו, וואס וועט נאר ארויסקומען פון דיין מויל, יעשה זאלסטו טון. וועגן דעם דארף מען זיין אזוי באווארנט וואס מען זאגט ארויס פון מויל, און חס ושלום אויב זאגט מען א זאך וואס קען אויסקוקן ווי א נדר, זאגט מען גלייך בלי נדר. ווייל בלי נדר, אז מען זאגט בלי נדר מיינט מען זאגן אז דאס איז, איך זאג יעצט קלאר אז דאס איז נישט קיין נדר, אז טאמער גיי איך עס נישט טון, האב איך נישט עובר געווען א נדר, ווייל אזוי הייליג איז די ווערטער וואס קומען ארויס פון א מויל. די מויל איז א איז א מורא'דיגע tool, ס'איז נישט סתם אזוי אז ס'איז א communication tool אז מ'גייט זאגן, ס'איז אזוי הייליג אז די ווארט קומט ארויס, האסט געזאגט א ווארט, איך בין א ווארטס מענטש, האסט אמאל געהערט די ווערטער? ער איז א ווארטס מענטש. א ווארטס מענטש מיינט צו זאגן אז איך גלייב אז וואס ער זאגט ארויס פון מויל גייט ער מקיים זיין, ער גייט אמת איז אמת און ער גייט עס טון. גבר ארי ידער נדר קדם השם, או יקיים קיים למאסר איסר על נפשי, לא יוותר פתגמי, ככל דיפק מפומיה וואס קומט ארויס פון זיין מויל, יעבד זאל ער אזוי טון. ואשה און א פרוי, וואס מיינט מען זו כסדור נדר להשם, אויב זי וועט מאכן א נדר פארן אייבערשטן, ואסר איסור, אדער זי וועט אסר'ן א זאך וואס איז מותר, בבית אביה, אויב זי איז נאך אין איר טאטנ'ס הויז, בנעוריה, און זי איז נאך אין די יונגע יארן, זי איז נאך א נערה, דאס הייסט זי איז 12 יאר אלט, ואיצו, און די פרוי, הרי סדר נדר קדם השם, ותאסר איסור בבית אביה ברב יבאיסו, ושמע אביה, און איר טאטע וועט הערן, את נדרה, איר נדר, ואיסורה, און איר איסור, אשר אסרה על נפשה, וואס זי האט גע'אסר'ט אויף איר זעהל, והחריש, ער וועט שווייגן לה צו איר אביה, איר טאטע, דאס מיינט ער וועט שווייגן ער וועט עס נישט צושטערן, דעמאלטס, וקמו וועט בלייבן שטיין כל נדריה, אלע אירע נדרים, וכל איסור און יעדער איסור, אשר אסרה על נפשה יקום, וואס זי גע'אסר'ט אויף איר זעהל, וועט בלייבן שטיין. וישמע אביה את נדרה ואיסורה דאסרת על נפשה, וישתוק לה אביה ויקיימו כל נדרה, וכל איסורה דאסרת על נפשה יקיימו. ואם הני אביה אותה, אויב די טאטע האט איר פארמיטן, האט עס צעשטערט, ביום שמעו, די טאג ווען ער האט עס געהערט, דעמאלטס איז די דין, אוי כל נדריה ואיסוריה, אלע אירע נדרים און אירע איסורים, אשר אסרה על נפשה. היה לא יקום, זאל נישט בלייבן שטיין, ס'וועט נישט בלייבן שטיין, ס'וועט ווערן בטל, והשם, אוי והשם יסלח לו, אוי דער אייבערשטער וועט אים מוחל זיין, היי רא רא, היי רא רא, היי רא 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 רא, כי הייני, איי רא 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 רא, אבי אוי סא. ווייל איר טאטע האט עס פארמיטן, איר טאטע האט א כח צו אפמיידן און זאגן, no, עס וועט נישט זיין אזוי. און צעשטערן די איסור. ואם עדי אביו יוסא ביומא דשמע און טאג וועט עס הערן, איז ער כל נדרו ויסורו דיסורו על נפשו לא יקימן ומקודם השם ישתבק לה הרי עדי אביו יוסא. אבער ואם היה יסיע לאיש, דא רעדט מען שוין אויב די מיידל איז שוין געווארן א כלה און ארוסה, א כלה צו א מאן, און נדריה און אירע נדרים עליה זענען אויף איר, דאס הייסט ס'איז נאך פארדעם געווען, נאך פאר זי איז געווארן ארוסה, אבער די טאטע האט עס נאכנישט געהערט, במילא איז עס נישט געווארן פארשטערט, און אויך נישט באשטעטיגט. אויב מבטא שפתיה אדער דאס ארויסרעדן פון איר ליפן אשר אסרה וואס זי גע'אסר'ט על נפשה אויף איר זעהל, ואם מהווה תהווה לגבר ונדראה עלה אויב פרשת ותסוה דאסרה על נפשה, דעמאלט וואס? קום צוריק מארגן, העמער געוואר ווערן. זאגט דער הייליגער נביא, און דאס גייען מיר יעצט לערנען, דאכט זיך מיר פון דא און ווייטער איז נישט דף תורות, מען גייט לערנען יהושע י ג, וועגן וועגן די ארויסגיין פון פון מצרים, האסט א חומש דא? האסט נישט. Okay איז נישט. So לאמיר אריינגיין דא און זען. קודם דארף מען געבן אביסל א background אביסל א story דא. ביי די ברית בין הבתרים האט דער אייבערשטער צוגעזאגט, ביי די ברית בין הבתרים האט דער אייבערשטער צוגעזאגט פאר די אידישע קינדערלעך אז איך וועל דיך געבן דאס לאנד, אה ס'הייבט זיך אן פון ירמיה, דאס איז די פון פון די הפטורה פון די וואך גייט זיין די שבעה ג' פורעניות קודם און נאכדעם די זיבן די ז' די נחמתא און נאכדעם ב' די תיובתא. און שוין, לאמיר אריינגיין קודם דא אין די. So, איז געווען אזוי אז אברהם אבינו איז געווען ביי די בין הבתרים האט די אייבערשטער צוגעזאגט אז איך וועל דיך געבן פון די river to the sea, פון די טייך פון מצרים ביזן גרויסן טייך אין פרת, Euphrates River, און די לענדער פון אמורי, חיטי, אמורי, הכנעני, והגרגשי, היבוסי, און נאכדעם וואס זיי גייען זיין בארץ לא להם, א לאנד וואס איז נישט זייערס, און מען וועט זיי וענו ויענו שם, ווי שטייט דארטן, ארבע מאות שנים, גייט זיי פייניגן 400 יאר, נאכדעם גייען זיי ארויסנעמען און זיי געבן דאס לאנד. די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים מיט אותות ומופתים מיט גרויסע צייכענעס און וואונדער, און זיי זענען געגאנגען ארויס פון מצרים, און זיי זענען געגאנגען אין מדבר אריין, צו גיין אריין צו זייער צוגעזאגטע לאנד אין ארץ ישראל. אבער נאכדעם וואס זיי האבן געזינדיגט מיט רעדן שלעכטס אויף ארץ ישראל דורך די מרגלים, זענען זיי געשטראפט געווארן צו בלייבן אין מדבר 40 יאר, און דעמאלט זענען אלע דור, די גאנצע דור וואס איז ארויסגעקומען פון מצרים, אויסגעשטארבן, כמעט די גאנצע, און א נייע דור איז אויפגעוואקסן און זיי זענען אריין אין ארץ ישראל. אויפן וועג אין מדבר האבן די אידן מלחמה געהאלטן מיט סיחון מלך האמורי, מיט עוג מלך הבשן, לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, לעוג מלך הבשן כי לעולם חסדו, יא. האט דער אייבערשטער געהאלפן אז זיי האבן בייגעקומען זיי, און אזוי ווי די איינוואוינער פון מואב האבן געזען וואס די אידן האבן געטון צו די גרויסע און מעכטיגע מלכים, האבן זיי זייער דערשראקן, זיי האבן געדינגען איינעם וואס זיי האבן באצאלט פאר יענעם, די בלעם, you can בלעם, so בלעם האט אים געבלעמט, און בלעם איז געקומען און געדארפט שעלטן, אבער ער האט נישט געקענט שעלטן, ער האט זיי נאר געבענטשט. אזויפיל איז אבער געלונגען פאר בלעם צום סוף זאגן א עצה טובה פאר מואב, נעם פאר מדין, נעם דיינע טעכטער און מאך אז די אידן זאלן זינדיגן מיט זיי, און דאס האט צוגעברענגט אז אסאך אידן זענען געשטארבן דורך דעם, און דאס האט געמאכט א גרויסע פראבלעם דארטן, אזוי ווי אונז האבן געהאט פאריגע וואך פרשת פנחס, וויאזוי פנחס האט געהארגעט די זמרי בן סלוא און כזבי בת צור. און האט דער אייבערשטער געהייסן צרור את המדינים זאל פיינט האבן די מדינים נקמה נעמען פון זיי אין א מלחמת מצוה. נאכדעם וואס האט זיך געענדיגט די מלחמה אין מדין, האבן די קינדער פון שבט גד און ראובן זענען געקומען צו משה רבינו און געבעטן אז אזוי ווי אין די לענדער דא זענען ממש עבר הירדן, זענען ממש לעבן די promised land, און ס'איז דא אזויפיל פאשע דא, און יעצט האבן מיר אסאך שעפעלעך, אפשר וואלט געווען א גוטע עצה אז אונז זאל מיר בלייבן דא וואוינען, און דאס זאל זיין אונזער חלק. האט משה רבינו מסכים געווען, אבער מיט איין תנאי, אז זיי זאלן אריבערגיין די טייך ירדן, און זיי מוזן העלפן זייער ברודער ווען מען נעמט איין דאס לאנד. די בני גד און ראובן האבן אנגענומען אויף זיך די תנאי, און זיי האבן נאך צוגעלייגט אויף דעם אז זיי וועלן נישט ירש'נען דאס לאנד ביז ווילאנג מ'וועט ענדיגן צו טיילן דאס לאנד פאר אלע אנדערע שבטים. אין די קאפיטלעך דא אין יהושע, וואס קומט גלייך נאך וזאת הברכה, איז נביא, די ערשטע נביא איז יהושע, דא ווערט דערמאנט ווי אזוי מ'האט די גאנצע סיסטעם ווי אזוי מ'האט צוטיילט די לאנד צווישן די שבטים, נאכדעם וואס יהושע איז אריבערגעגאנגען די ירדן און האט איינגענומען די 31 מלכים. אין דעם פסוק הייבט מען אן מיט דעם וואס מ'האט גערעדט וועגן די בני גד און ראובן וואס משה האט זיי אוועקגעגעבן די אנדערע זייט פון ירדן, און יעצט נאכדעם וואס ס'איז שוין געווארן אזוי ווי זיי האבן געזאגט עס גייט געשען, יעצט זייער תנאי איז שוין גרייט צו באקומען זייער טייל. ויתן משה למטה בני ראובן למשפחותם, און משה האט געגעבן פאר די שבט פון בני ראובן למשפחותם לויט זייער משפחה, ויהב משה לשבט בני ראובן לזרעיתם, ויהי להם הגבול, זייער border איז געווען מערוער אשר על שפת נחל ארנון, פון ערוער ביז די שפת נחל ארנון, והעיר אשר בתוך הנחל, און די שטאט וואס איז געווען אין די נחל, וכל המישור און די גאנצע plain, די גאנצע די פלאך דארטן, על מידבא, ביז אין שטאט מידבא. והב להן תחומה מערוער די על כיף נחלו דארנון, וקרתא די בגו נחלו, וכל מישור עד מידבא. חשבון, שטאט חשבון, וכל עריה, און אלע אירע שטעט. אשר במישור וואס איז דארטן אויף די פלאכע לאנד, אויף די פלוין, יא, דיבון, ובמות בעל, ובית בעל מעון, די אלעס איז נאמען פון שטעטעלעך דארטן. חשבון לכל כרבדים משל דיבון ובמות בעל, ובית בעל מעון, ויצו וקדמות ומיפועס, אויך א נאמען פון שטעט, ויצו וקדמות ומיפועס, וקרסיים, וסיבמו, וצרת השחר, בהר העמק. דאס אלע שטעטלעך דארטן וואס געפינט זיך אויפן בארג וואס איז אין א טאל. וקרסיים, סיבמו, וצרת השחר, בטירו, אויפן בארג, די מיישרו פון די טאל. ובית פעור, און די און בית פעור, ואשדוד הפסגה, און די וואסער אויסגיס פון דעם הויעך, ובית הישימות, פון און בית הישימות. ובית פעור, און משפח מרמסו, ובית ישימות. יעצט גייט מען אריינגיין אין תהלים קאפיטל ה, פסוק א', למנצח על הנחילות מזמור לדוד. so דער דוד המלך ווען ער האט געמאכט די מזמור האט ער אויך געשריבן פארדעם די ערשטע פסוק האט ער געשריבן וועלכע אינסטרומענט גייט זיין די lead אין די אין די ס'איז אזוי ווי איינער וואס איז א גרויסע איינער וואס compose ט ניגונים און זאגט דאס גייט זיין שלומי דאסקאל דאס גייט זיין פיאנא און דאס גייט זיין א cello. שרייב פארדעם וואס גייט זיין די main lead פון די song. so זעט מען אסאך מאל ניגונים וואס ס'שטייט למצח על על ידיסון על גיטערס, די אלע זאכן זענען different instruments לויט מנחם וואס האט מסביר געווען לויט אין רשי. אבער נאכדעם איז דא אנדערע פשטים מיט דעם וואס מיינט נחלות און ס'איז דא נחילות, נחלות אויף אנדערע זאכן. so יעצט גיימער גיין לויט דעם פשט פון וואס רשי האט געזאגט יעצט אז ס'איז א אינסטרומענט. למנצח על הנחילות, מזמור לדוד, ס'איז א געזאנג צו דוד. אמרי האזינו אד' שם, מיינע ווערטער הערט צו רבונו של עולם, בינו הגיגי, פארשטיי מיינע מחשבות וואס איך בעט טיף פון מיין הארצן, הקשיבו הערט צו לקול שוועי, צו די קול פון מיין געשריי, מלכי ואלוקי, מיין קעניג און מיין גאט, ווייל צו וועם דען דאווען איך, כי אליך אתפלל, ווייל צו דיר דאווען איך, איך ווענד מיך צו דיך, איך בין אין א עת צרה, ס'איז דא אזויפיל שונאים וואס ווילן מיך אונטערברענגען, ס'איז דא אזויפיל שונאי ישראלים וואס זיי ווילן מאכן שלעכטס פאר אידן, און זיי, און דער רבונו של עולם דו קענסט דאך נישט דערליידן קיין שלעכטס, so איך בעט דיך, איך קען מיך, איך גיי נישט fight ן, איך גיי נישט בעטן פון איינעם help, איך בעט דיך נאר פון דיר help. השם רבונו של עולם הייליגער באשעפער, בוקר תשמע קולי, אינדערפרי, רשי זאגט אז אינדערפרי, דעמאלטס איז א עת משפט ברשעים, אזוי ווי ס'שטייט לבקרים עצמות כל רשעי ארץ, אינדערפרי גייט נעמט דער אייבערשטער care פון די רשעים און שטראפט זיי גלייך אינדערפרי, גוט מארגן, קודם באשטראפן די רשעים. so די אלע רשעים בעט מען רבונו של עולם, השם בוקר תשמע קולי, אינדערפרי גלייך הער צו מיין קול בוקר, אערך לך ואצפה, איך וועל אנרעכטן מיינע תפילות און איך האף דו וועסט זיי טאקע באשטראפן, כי לא קל חפץ רשע אתה, ווייל דו ביסט דאך א גאט וואס האט נישט ליב און דו ווילסט נישט קיין שלעכטס, דו האסט נישט ליב קיין רשעים, לא יגורך רע, זיי קענען נישט וואוינען מיט דיך, ממילא דארפסטו אומברענגען די רשעים, לא יתיצבו הוללים, עס קען זיך נישט שטעלן די לייכטזיניגע לנגד עיניך, אנטקעגן דיינע אויגן, די אייבערשטער וויל נישט אנקוקן אפילו אזעלכע רשעים, שנאת, דו האסט דאך פיינט כל פועלי און, די אלע וואס טוען אומרעכט, די אלע וואס זיי טוען נאר רשעות, ממילא נעם care פון זיי. יעצט גייען מיר לערנען די משנה שביעית פרק ט', רעדט מען פון שמיטה, און ס'דא א הלכה אין שמיטה אז certain זאכן וואס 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 געוויקסן וואס זיי האבן נישט קיין רעגולער, קיינער וואקסט עס נישט, קיינער פלאנצט עס נישט איין, ס'וואקסט ווי א weed, ס'איז ווי weeds וואס וואקסן אויף די, ווען דו אקערסט אויס א פעלד און לאזט עס ליידיג פאר א שטיק צייט, וואס גייט געשען? ס'גייט ארויפוואקסן דארטן בלעטער מיט זאכן. so, די אלע זאכן, ס'איז דא אסאך פון זיי וואס זענען edible, זאכן וואס זאכן פון זיי זענען גוטע זאכן אויכעט, but ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'שניידט אפ און מ'פארקויפט עס אין די store און מ'לייגט עס אוועק, ס'איז נישט די מינע זאכן. so די מינע זאכן, זאגט די משנה יעצט דא, אז די אלע זאכן טאר מען נישט קויפן, מ'וועט שוין זען יעצט, וואס? נישטא קיין פראבלעם פון מעשר. יא, און נישט מעשר וועגן שמיטה. ווייל ס'איז נישט חשוב, און קיינער באהאלט זיך נישט. so לאמיר זען וואס גייט דא אינעווייניג דא. משנה א', הפגם. וואס איז א פגם? קויפן אזעלכע arugula vegetables, ובלעז verdolagas, וכוסבור coriander, coriander, coriander איז א עכטע זאך, נישט coriander, coriander, קען זיין. אבער דאס איז נאר כוסבור שבהרים. זיי ווארפן אין די בערג, נישט ווי זיי ווארפן אין די פעלדער, אין די בערג איז עס וואקסן דארטן וויסט די אלע חברה. והכרפס און די פעטרישקע, אדער אין די הגדות פלעגט שטיין די פעטערזייל, שבנהרות פון די טייכן. והגרגר של עפר, גרגר של עפר איז אויך אזעלכע berries וואס וואקסן ווילד אין די פעלדער, האסט אמאל געהאט אין קעמפ אין די country, איז קינדער גייען זיי זעען אין די זייט עפעס א בוש, עס וואקסט דארטן raspberries אדער blueberries, מען pick ט עס און ברענגט עס אהיים צו די, מען מאכט א blueberry pie. גרגר של עפר, פטורים מן המעשר, דאס זענען אלע פטור פון א מעשר, ונלקחים מכל אדם בשביעית, און מען קען עס קויפן פון יעדן איינעם בשביעית, איך דארף נישט מורא האבן און האלטן אז ער צו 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 ער איז עובר אויף שמיטה דינים צו נישט, שכאין שאין כיוצא בהם נשמר ווייל די געווענליך די זאכן היט מען נישט אפ לייגט עס נישט אוועק. רבי יהודה אומר, ספיחי חרדל, ספיחי איז אויך אזעלכע וואקסן וואס וואקסן פון זיך אליינס אן מען זאל זיי איינזייען פריער, I'm sorry וואס האב איך פריער געזאגט? ניין, דאס וואס איך פריער געזאגט האב איך געמיינט יעצט. דאס וואקסן פון זיך אליינס, און מען שניידט אפ וואקסט עס אליינס. ספיחי חרדל, דאס איז, ער זאגט זענעפט, mustard, mustard. ס'איז mustard seeds. מותרין זענען מותר זיי צו קויפן שלא נחשד עליהם, ווייל זיי זענען נישט חשוד אויף זיי עובר עבירה. די וואס זענען עובר אויף שמיטה דינים. רבי שמעון אומר, כל הספיחים מותרים, אלע פון די מיני געוויקסן זענען מותר, חוץ מספיחי כרוב, נאר קרויט, וועלכע געוואקסן פון קרויט נישט, שאין כיוצא בהם, ווייל אזוי ווי זיי נישט דא בירכא שדה צווישן די פעלד גרינס. וחכמים אומרים, כל הספיחים אסורים, אלע ספיחים זענען אסור. משנה בית גייט מען רעדן וועגן די מצוה פון ביעור. ס'איז דא א מצוה אין די תורה האט געזאגט אז שמיטה יאר זענען אלע אלע vegetables אלע געוואקסן הפקר און יעדער קען זיי נעמען און עסן. זיי זענען אויך הפקר פאר בהמות און פאר חיות אין די פעלד. אויב איינער גענומען פאר זיך מער ווי ער קען פארנוצן, און וויבאלד עס איז אנגעקומען די צייט וואס די די special די plant וואס מען האט נישט ליב איז שוין נישט איז שוין נישט דא אין פעלד, ס'וואקסט שוין נישט, און די חיה פון פעלד האט נישט דארט צו עסן די די האט נישט דארט צו עסן די די פרוכט, דארף מען אויסרוימען די הויז פון די פון און מפקיר זיין. די צייט וואס מ'דארף אויסרוימען הייסט זמן ביעור, און יעדע פרוכט האט זיך זיין אייגענע זמן ווען ס'ענדיגט זיך אין פעלד, און דעמאלטס דארף מען עס ארויסרוימען. די משנה גייט מען לערנען וויאזוי מען וואס מען רעכנט פאר א פרוכט ווען ס'איז זמן ביעור, למשל אויב ס'איז שוין געענדיגט געווארן די מילגרוים אין די דרום לאנד, און ס'איז נאך געבליבן אין צפון אין ארץ ישראל, צי זאגן מיר אז ס'איז נאכנישט געקומען די זמן ביעור, אדער די לאנד ווערט געטיילט, אויסגעטיילט, צעטיילט קיין בנוגע די ביעור, און איז געגאנגען צו זען. שלש ארצות, די דריי געגנטער זענען פארהאן לביעור. יהודה, דאס איז Judea, ועבר הירדן, די אנדערע זייט פון ירדן, והגליל, און די Galilee, Galilee. און די דריי איז אויך צעטיילט אין דריי, ושלש שלש ארצות. און די דריי געגנטער זענען דא לכל אחת ואחת אויך דא דריי. גליל העליון, גליל התחתון, והעמק. פון ווי ביז ווי איז דאס? מכפר חנניה למעלה, פון כפר חנניה ארויף ביז צפון זייט, כל שאינו מגדל שקמה דארט ווי עס וואקסן נישט קיין sycamore trees, דאס איז גליל עליון. און מכפר חנניה למטה, פון אראפ ביז דרום זייט כל שמגדל שקמה וואס וואקסט יא sycamore ביימער, דאס איז גליל התחתון. ותחום טבריה, און די געגנט אין טבריה דארטן הייסט העמק, איז די טאל פון גליל. דאס איז דארטן אין די ערשטע. ביהודה, און ביי יהודה, א רגע, און ביהודה, און ווי זענען די גרעניצן אין יהודה געגנט, ההר, והשפלה, והעמק, און שפלת לוד. ניין, שפלת לוד כשפלת הדרום, דאס פלאכע געגנט אין לוד איז כשפלת הדרום אזוי ווי די פלאכע געגנט אין דרום, וההר שלה כהר המלך, און די בארג איז אזוי ווי הר המלך, מבית חורון ועד הים, מדינה אחת איז ווי איין מדינה. so, הר המלך, ווער עס געדענקט, ס'איז געשטאנען וועגן קמצא בר קמצא איז חרוב געווארן ירושלים, און וועגן אהן און אהין איז חרוב געווארן ביתר אדער טיר מלכה? ביתר געדענק איך אויך, איך געדענק אויך טיר מלכה, טיר מלכה איז די הר המלך, די טיר מלכה. ועד היום מדינה אחת. משנה ג' ולמה אמרו, און פארוואס האט מען געזאגט אז עס איז דא שלש ארצות, דריי געגנטער ביי יעדע איינע פון דעם, כדי צו לערנען שיהיו אוכלים, מען זאל מעגן עסן בכל אחת ואחת עד שיכלה האחרון שבה, מען מעג עסן ביז ווילאנג ס'ענדיגט זיך די לעצטע פון זיי. רבי שמעון אומר לא אמרו שלש ארצות אלא ביהודה, ושאר כל ארצות כהר המלך, וכל ארצות כאחת, לזיתים ולתמרים, אין אלע געגנטער, אויך יהודה, איז אזוי ווי איינס ווען ס'קומט צו olives און צו טייטלען, דארף מען זיי נישט אויסרוימען די אנדערע געגנטער ווייל דאס קען מען ווארטן ביז די לעצטע מינוט ווילאנג ס'נאך דא, דאס איז א זאך וואס יעדער איינער נוצט, מ'דארף עס האבן וויכטיג. אוכלין על המובקה, משנה ד'. מען מעג עסן פון הויז נאר צוליב הפקר'דיגע זאכן פון זיינע פעלד, אבל לא על השמור, אבער נישט צוליב אפגעהיטענע. רבי יוסי מתיר, אף על השמור, אויך פאר די אפגעהיטענע. אוכלין על התפוחים, מען מעג עסן, נישט אויסרוימען, צוליב פרוכט, צוליב די קריגלעך. די קריגלעך זענען באשטימט אז פייגל זאלן דארט קענען אריינלייגן זייערע צוזאמגעזאמלטע קערלעך. so די רמב ם טייטשט תפוחים פון ווארט טופח, so אנדערע פשט אז ס'מיינט עפעס אנדערש. ווייל א דיפרא, דיפרא איז א combination פון צוויי ווערטער, due pera, due אין איטאליעניש איז צוויי, אדער אין ענגליש two, due, two, און אין French deux, un deux, trois, אין אידיש צוויי, צוויי, ד, ט. so די דא, די דא פרא, צוויי, א דאפלטע, א דאפלטע געוואקס. עס מיינט צו זאגן אז ס'איז דא ביימער וואס געבן ארויס צוויי מאל פרוכט, קודם ערשטע מאל און נאכדעם ס'וואקסט נאכאמאל די צווייטן סוף season. אבל לא על הססבונית, אבער מ'פארלאזט זיך נישט אויף ווינטער וויינטרויבן, ס'טייטש וויינטרויבן ווערן צייטיג אין ארץ ישראל ארום חודש אב, אבער ס'איז דא אזעלכע אין ארץ ישראל א שוואכע סארט וויינטרויב וועלכע זיצט אויפן וויינשטאק ביז ווינטער אריין, דאס הייסט ס'איז סתיו. וואס? late harvest זעט אויס. רבי יהודה מתיר כל זמן שבקרי עד שלא יכלה קיץ, ווילאנג ס'גייט אנגעבן צו פערטיג ווערן נאך פאר ס'וועט זיך ענדיגן די זומער. משנה ה', הכובש, איינער וואס איז marinated, שלושה כבשים, דריי marinated מיני זאכן בחבית אחת אין איין פאס. רבי אליעזר אומר אוכלין הראשון, מען מעג עסן לויט חשבון פון די ערשטע, דאס מיינט צו זאגן אויב די ערשטע איז שוין געענדיגט קען מען שוין נישט עסן אלע אנדערע. רבי יהושע אומר אף על אחרון, מען דארף ווארטן ביז די לעצטע, ס'טייטש אז ער מייקל אז מען קען עסן אלעס ביז לאנג די לעצטע איז האט זיך געענדיגט נער דעמאלטס דארף מען עס מבער זיין. ר' גמליאל אומר כל שכלה מינו, יעדע געוויקס וואס זיין סארט איז שוין פארשווינדן געווארן מן השדה, יבער מינו דארף ער ארויסהאבן די דאזיגע סארט מן החבית. והלכה כדבריו, רבי שמעון אומר כל ירק אחד לביעור, איז איינס ביים ביעור, אוכלין ברגילה, עד שיכלו סגריות, סגריות, ביז זיי ווערן פארשווינדן ווערן דעם מין סגריות, portulaca שרייבט ער דא, מבקעת בית נטופה. portulaca איז א גרינס וואס האט אסאך פייכטקייט און וואקסט מער אין פייכטע ערטער. משנה ו', המלקט, איינער רייסט אפ עשבים לחים, אזעלכע פייכטע בלעטער עד שיבש המתוק ווילאנג ס'ווערט טרוקן די זיסע, והמגבע ויבש, און איינער וואס נעמט צונויף טרוקענע גראזן צו עסן, מעג ער עס האלטן אין הויז און עסן עד שתרד רביעה שניה, ווילאנג ס'גייט פאלן די ערשטע רעגן פון די צווייטע רביעה. וואס הייסט רביעה? אין מסכת תענית, כ'האב געלערנט יעצט מיט מיין שייעלע לערן איך יעצט מסכת תענית, און דארט איז דא מחלוקת ווען די רביעית איז, עס שטייט דארטן ווי שטייט אין קריאת שמע? און עס האט יצא בשנת רום דרך וחלת סוואט שם לכם ביז לאך ווי שטייט דארטן? און עס האט עס האט גשמיכם יורה און מלקוש יורה יורה איז די און מלקוש איז אלעס רביעית ס'טייטש ס'נעמט די seasons הייסט עס, די רעגן וואס פאלט פון ג' חשון ביז ז' חשון הייסט רביעה ראשונה, די ערשטע רביעה, די רעגן וואס פאלט פון ח' חשון ביז כ"ג חשון הייסט רביעה שניה, און פון דעמאלטס און ווייטער הייסט רביעה שלישית. ס'האט מיט די רעגן וואס קומט אן, קומט אראפ פאר די צו איינפלאנצן, ס'האט seasons, די רעגן האט א נעמען פון די רעגן. עלי קנים, דאס איז קיינעס בלעטער וואס מ'מאכט סכך מיט דעם, עלי גפנים איז בלעטער פון וויינשטאקן וואס איז grape seed, grape leaves, עד שישרו מאביהן, ביז ס'פאלט אראפ פון זייערע עלטערן, וואס טייטש פון די זייערע ביימער. והמגבע ויבש, איינער וואס נעמט צונויף טרוקענע בלעטער עד שתרד רביעה שניה, רבי עקיבא אומר בכולן עד שתרד רביעה שניה, משנה ז', כיוצא בו המשכיר בית לחברו, איינער פארדינגט א הויז פאר זיין חבר, און ער זאגט אים עס זאל זיין פארדינגען עד הגשמים, ביז די רעגן צייט, וואס מיינט עס ביז ווען? עד שתרד רביעה שניה, ביז ס'וועט פאלן די ערשטע רעגן פון די צווייטע רביעה. המודר הנאה בחבירו, איינער האט געמאכט א נדר נישט צו הנאה האבן פון זיין חבר, און ער האט געזאגט עד הגשמים, ווייסטו דאס איז מ'רעדט וועגן נדר, היינט נדר קומט עס אריין דא. עד שתרד רביעה שניה, עד אימתי, ביז ווען עניים נכנסים לפרדסות, מעגן ארעמעלייט אריינגיין אין די גערטנער, סיי אין שמיטה און סיי אין אנדערע יארן צו נעמען לקט שכחה פאה, עד שתרד רביעה שניה, זעלבע זאך. מאימתי נהנין ושורפין בתבן ובקש של שביעית, פון ווען אן מעג מען זיך נוצן און ברענען אנהייצן א אויוון מיט שטרוי און די דינע שטרוי פון שמיטה, משתרד רביעה שניה. משנה ח', מי שהיה לו פירות שביעית, ווער עס האט פארמאגט שמיטה פירות, והגיע שעת הביעור, ס'איז אנגעקומען די צייט פון אויסרוימען פון די פרוכט וועלכע ער פארמאגט, מחלק, צעטיילט ער פאר זיין family און פאר זיינע friends, מזון שלש סעודות, אזוי ווי שבת מעג מען ראטעווען אויך וועגן פאר דריי סעודות, איז שוין געבליבן די size אז ווען מען רעדט וועגן געבן סעודות רעדט מען מזון שלש סעודות, לכל אחד ואחד, יעדער איינער איז entitled פאר דריי דאס, און ועניים אוכלים אחר הביעור, נאר ארעמעלייט מעגן עסן נאכן ביעור, אבל לא עשירים האבן נישט קיין עשירים, דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, רבי יוסי אומר אחד עניים ואחד עשירים, יעדער איינער קען עסן אויך אחר הביעור, אזוי ווי די ביעור מעג מען עסן, גלייך נאכדעם מעג מען עסן, משנה ט', מי שהיה לו פירות שביעית שנפלו בלי רשות. או שניטלו במתנה אדער זענען געווארן אלס א מתנה, רבי אליעזר אומר נותנן לאוכליהן, אז זיי דארפן זיי צוטיילן צווישן זייערע עסערס. וחכמים אומרים אין החוטא נשכר, די זינדיגע דארפן נישט פארדינען וועגן דעם, אלא ימכרו לאוכליהן, זאל פארקויפט ווערן פאר זייערע עסערס, ודמיהם, און דאס געלט פון זיי יתחלקו לכל אדם זאל צוטיילט ווערן צווישן אנדערע מענטשן. האוכל מעצת שביעית, און איין עסט פון שמיטה טאג עד שלא העיר מחרוסה, נאך פאר עס איז אריבער געווארן פון חלה, חייב מיתה, איז ער חייב מיתה בידי שמים. אז מען לערנט דא די דין פון אראפנעמען חלה, ווייל מען וואלט געקענט מיינען אז פונקט ווי די חלה ווען עס ווערט טמא דארף מען איר פארברענען, אזוי זאל מען פון די שמיטה מעהל נישט אראפנעמען חלה, ווייל עס קען דאך טמא ווערן, שמיטה פרוכט טאר מען דאך נישט פארברענען, זאגט די משנה מען דארף יא נעמען חלה. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף מ ו עמוד א', רבי זירא חלש, רבי זירא איז נישט געזונט געווארן, על לגבי רבי אבהו, איז רבי אבהו אריינגעגאנגען אים באוויזיטן מבקר חולה זיין, קבל עליה האט רבי אבהו אויף זיך גענומען, אי מיטפח קטינא חריך שקי, אויב רבי זירא וועט געזונט ווערן, עבידנא יומא טבא לרבנן וועט מאכן א סעודה פאר אלע רבנים. וואס הייסט געזונט ווערן? וואס איז געווען? רבי זירא האט זיך אויף זיך אונטערגענומען, די גמרא מסכת בבא מציעא פארציילט א אינטערעסאנטע מעשה. איך גיי, לאמיך מאל זען צו איך געדענק די מעשה. רבי זירא האט זיך אונטערגענומען, דאכט זיך מיר 300 טעג האט ער געבעטן אז, וואו, ס'איז מיר ארויסגעלאפן פון קאפ. כ'גיי מיר דערמאנען באלד. ס'איז געווען basically 300 טעג האט ער מתפלל געווען פאר איין זאך, אז די אייבערשטער זאל אים העלפן פאר דעם. די צווייטע הונדערט האט ער מתפלל געווען פאר נאך א זאך, אז ער זאל זוכה זיין צו עפעס. און די דריטע הונדערט האט מתפלל געווען אז ער זאל נישט פארברענט ווערן פון די גיהנום. נאכדעם איז ער געגאנגען און ער האט געטרייט, ער האט געטעסט, ער איז אריינגעגאנגען אין אויוון טשעקן צו ס'ארבעט, צו ס'איז אים געלונגען. ווילאנג ער איז געווארן אפגעברענט. קודם איז ער נישט געווען, נאר יא געווארן אפגעברענט. כ'דענק שוין נישט פונקטליך די details, איך וועל אריינקוקן מיט שם און איך וועל עס פארציילן מער באריכות. so האט ער געזאגט אז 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 טאמער מיפתח קטינא חריך שקי, אויב קטינא חריך שקי האט מען אים גערופן דעמאלטס, אויב גייט ער אויסגעהיילט ווערן עבידנא יומא טבא לרבנן וועט מאכן א סעודה פאר אלע רבנן. איתפח איז רבי זירא געזונט געווארן. עבד סעודת אלוקי לרבנן האט רבי אבהו געמאכט א סעודה פאר אלע רבנן. כי מטא למישרא ווען ס'קומט צו אנהייבן די סעודה זאגט מען ברוך המוציא, אמר ליה רבי זירא האט רבי אבהו געזאגט צו רבי זירא לישאל אמר, רבי זירא הייב אן, מאך א מוציא, דו עפן אויף די ברויט. אמר ליה האט רבי זירא געזאגט צו רבי אבהו לא סבר לה מר להא דרבי יוחנן, צו האלט נישט די רבי אזוי וואס רבי יוחנן האט געזאגט, דאמר וואס רבי יוחנן האט געזאגט בעל הבית בוצע אז די בעל הבית איז דער וואס דארף עפענען דעם ברויט. שרא לי, האט רבי אבהו אנגעהויבן די סעודה און געזאגט די ברכת המוציא. כי מטא לברוכי ווען ס'קומט צו בענטשן, אמר ליה נברך למר. הב לן נברך, בענטש. אמר ליה לא סבר לה מר להא דרב הונא דמן בבל. האסט נישט געהערט, די רבי האלט נישט וואס רב הונא פון בבל זאגט, מען האט אים נישט גערופן אייביג פון בבל, נאר אזוי ווי יעצט זענען געווען אין ארץ ישראל יעצט, אה איך מיין מיך יעצט איז געווען. ער איז ארויפגעקומען פון בבל קיין ארץ ישראל האט ער געבעטן די ערשטע 100 טעג האט ער געבעטן די אייבערשטער אז ער זאל פארגעסן אלע תורה וואס ער האט געלערנט אין בבל כדי צו קענען נעמען די תורה פון ארץ ישראל און עס fully embrace ן. ענליך צו דעם, איך געדענק אז ר' נחמן ווען ער איז ארויפגעגאנגען ארץ ישראל, ווען ער איז צוריק געקומען האט ער געהייסן מען זאל פארברענען אלעס אלע זיינע תורות וואס ער האט געזאגט ביז ארץ ישראל. ס'איז דא א פאר ארץ ישראל און ס'איז דא א נאך ארץ ישראל. איז טאקע פארברענט? איך ווייס נישט, איך מיין אז ניין. אבער עפעס אזוי האב איך אמאל געהערט, אדרבה טאמער איינער ווייסט די details זאל מיך לאזן וויסן. so דאס איז געווען די מעשה. so די ערשטע, ער האט מתפלל געווען אז די ערשטע 100 יאר זאל פארגעסן, ערשטע 100 טעג האט ער עס געבעטן אז מ'זאל פארגעסן די תורות פון בבל און ער זאל נאר לערנען די תורות פון ארץ ישראל. די צווייטע זאך איז געווען אז. כ'זעה שוין נישט. so דער רב הונא איז די זעלבע רב הונא, נאר ער געווען געווען אין בבל האט מען גערעדט יעצט וועגן בבל האט מען געזאגט אז אז דער regular רב הונא פון בבל. דאמר וואס האט געזאגט בוצע מברך אז דער וואס האט געזאגט מאכט די אנהייב פון סעודה ער זאל בענטשן נאכן ואי כמאן סבירא ליה ווי אזוי האט דער רבי אבוה געהאלטן וואס ער האט געזאגט רבי זירא זאל בענטשן די גמרא פרעגט דאס כי הא דאמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי געהאלטן אזוי רבי שמעון בן יוחאי אז בעל הבית בוצע בעל הבית הייבט אן די סעודה ואורח מברך מ'איז מכבד דעם גאסט ער זאל בענטשן. און די גמרא מפרש, בעל הבית בוצע, בעל הבית הייבט אן די סעודה און זאגט המוציא, כדי שיבצע בעין יפה, ער זאל קענען געבן גראבע שטיקלעך חלה, ס'איז זיין אייגענע ברויט, קען ער געבן פאר יעדער איינעם גרויסע שטיקלעך חלה. מיט א ברייטן אויג. ואורח מברך, און די גאסט בענטשט, ברכת המזון כדי שיברך לבעל הבית, כדי ער זאל קענען מאכן א בענטשן בעל הבית פון די סעודה. האסט שוין אמאל געגעסן ביי איינעם די סעודה מ'האט דיך געגעבן בענטשן? so וואס זאגט מען דארט צום סוף? יהי רצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה ולא יקרא לעולם הבא ויצחק מות בכל נכסיו ונכסים ונכסים צו גמר אוויר. ויזדק השם ובאר השם ובאר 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 עד ועד עולם, איך קען עס אויסווייניג צו שטארק ווייל איך האב צופיל געגעסן ביי אנדערע מענטשן. so, יא, so די אלעס איז א, פון ווי נעמט מען דעם יהי רצון? ס'איז א שיינע תפילה. דא האסטו די, דא האסטו די source, די גמרא אין ברכות דף מ ו. וואס זאגט קיי ברוך הבא וואס מאי מברך וואס בענטשט ער וואס איז די ברכה וואס ער געזאגט? ער זאגט יהי רצון ס'זאל זיין די ווילן שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה די בעל הבית זאל זיך נישט שעמען אויף די וועלט ולא יכלם ער זאל נישט פארשעמט ווערן לעולם הבא אויף יענע וועלט ורבי מוסיף בה דברים רבי האט צוגעלייגט נאך צו די תפילה ויצלח מאוד בכל נכסיו און ער זאל האבן הצלחה אין אלע זיינע פארמעגנס וינכסייני ינכסיו ונכסייני מוצלחים און זיין פארמעגן און אונזער פארמעגן זאל מען האבן הצלחה, וקרובים לעיר און זיין נאנט צו שטאט, ואל ישלוט שטן, און ס'זאל נישט שולט זיין די שטן לא במעשה ידיו, נישט אין זיין הענט hand work, ולא במעשה ידינו, ואל יזדכי לא לפניו ולא לפנינו שום דבר הרהור חטא ועבירה ועוון, ס'זאל זיך באהעפטן נישט פאר די באבאס נישט פאר אונז, קיין שום מחשבה פון וועלכע סיי וועלכע עבירה און חטא ועוון מעתה פון היינט ועד עולם ביז אייביג. אמן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, און דא גייט מען יעצט רעדן דא אז די וועלט איז באשאפן געווארן טאקע וועגן ראשית, בשביל ראשית, אה, מיר האבן גערעדט וועגן בשביל ישראל שנקרא ראשית. און די אייבערשטער האט באשאפן תורה אין ארץ ישראל, זעט מען אז די אייבערשטער האט געוואלט משפיע זיין גרויסע שפע, און וועגן די אידן, בשביל ישראל, האט דער אייבערשטער באשאפן אז ווען די אידן זענען אין ארץ ישראל, זיי זענען aligned, זיי זענען מיט די תורה, מיט ארץ ישראל, זיי טוען די רצון השם, דעמאלט וואס שטייט והיה אם שמוע תשמעו אל מצותי אשר אנכי מצוה אתכם היום לאהוב את השם אלקיכם ולשמור את כל מצוותיו השם ונתתי מטר ארצכם בעתו יורה ומלקוש ואספת דגנך ותירושך מבשרך ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת ושבעת יא וברכת את השם אלקיך. basically עס גייט קומען אלעס גייט זיין aligned אז דו טוסט אלעס ריכטיג גייט קומען השפעות טובות, דער איד גייט באקומען די מערסטע שפע, און די overflow און די שיריים דאס גייט גיין פאר די אומות העולם. אבער חס ושלום אויב ס'איז די אידן זענען נישט איי איי איי, זיי זענען נישט אליין געהעריג, דעמאלטס די השפעות גייט ווייטער קומען, אבער פארקערט, די השפעות גייט קומען אויף די אומות העולם, און די שיריים גייען די אידן ווארטן אין line אז זיי זאלן אויך באקומען אויף די WIC מיט די מיט ווי הייסט עס נאר די food stamps זאל צוקומען צו זיי, אבער די אמת איז אז אידן זאלן האבן אזויפיל געלט אז זיי זאלן קענען געבן פאר די גוים, נישט די וועג אריין די other way around. so יעצט גיימיר יעצט אריינגיין דא אז ווען ס'איז אזא מין מצב טאקע ווען די גוים האבן אלעס און די אידן האבן נישט, איז א בחינה פון אוי לבנה לבנה זבנה אוי לבנים שגלו משולחן אביהם. ס'איז א גרויסע pain ווען קינדער זענען ביי פרעמדע אין שטוב, זיי קענען נישט זיין ביי זייער אייגענע טאטן אין שטוב, זיי קענען נישט ווארטן אז זיי זאלן קענען זיצן ביי זייערע טאטן אין שטוב, זיי מוזן זיצן ביי יענעם און זיך בעטן און ווארטן אויף זייער רייע, דאס איז זייער א painful זאך פאר א קינד. און דער אייבערשטער וויל אז אונז אידן זאל מען קענען זיין בשולחן אביהם, ביים שולחן ביים טאטנ'ס טיש, אין ארץ ישראל, און באקומען די השפעות לכתחילה, אז אונז זאלן באקומען אלעס וואס דארף צו זיין, עס זאל זיין וברכת את ה' אלוקיך. רבי יצחק פתח. דאס איז זוהר, תרומה, חלק ב', דף קנ"ב עמוד ב'. רבי יצחק פתח, רבי יצחק האט אנגעהויבן אזוי, עס שטייט ואכלת ושבעת וברכת את ה' אלקיך, דאס איז טאמער מען טוט מיט די רצון השם, וועט דער אייבערשטער דיך געבן צו עסן און דיך זאט מאכן, און דו וועסט בענטשן דעם אייבערשטן. כמה זכאין אינון ישראל דקודשא בריך הוא אתרעי בהו, ווי וואויל, ווי lucky זענען די אידישע קינדער אז דער אייבערשטער וויל אין זיי, דער אייבערשטער וויל די בעסטע, וויל דיך, ער וויל דאך זיי מקרב זיין מער פון אלע פעלקער, וקרוב לון לגבי מכל עמים, און ער האט זיי מקרב געווען נאך מער ווי אלע פעלקער, ובגינהון דישראל, און וועגן די ליד צוליב די אידישע קינדער, יהב, שיקט ער מזונא ושבעא, ער שיקט שפייז און זעטיגקייט לכל עלמא פאר די גאנצע וועלט, ואלמלא ישראל, ווען נישט די אידן לא יהב קודשא בריך הוא מזונא לעלמא, וואלט מען בכלל נישט געגעבן קיין שפייז אויף די וועלט. והשתא דישראל אינון בגלותא, אבער ליידער וויבאלד יעצט מפני חטאינו גלינו מארצינו ונתרחקנו מעל אדמתינו ואין אנחנו יכולים, ליידער זעמער אונז אין אזא פלאץ און זעמער אין גלות, איז ממילא וואס געשען דעמאלטס איז, על אחת כמה וכמה דנטלו מזונא על חד תרין. אז די וועלט נעמט דאפלטע שפייז וואס אונז האבן געדארפט האבן אויכעט און פאר זיי. בזמנא דהוה ישראל בארעא קדישא, ווען די אידן זענען געווען אין ארץ ישראל און אלעס איז געווען aligned ווי עס דארף צו זיין, הוה נחית לון מזונא מאתר עילאה, האט מען זיי געגעבן, איז אראפגעקומען די שפייז פון א העכערן פלאץ, און זיי האבן באקומען די עיקר שפע פאר זיך. זיי קומען פון א פלאץ וואס האט געהייסן מלכות, ואינון יהבי חולק תמצית לעמין, און זיי האבן איבערגעגעבן א חלק אין שיריים פאר די פעלקער, ועמין כולהו לא אתזנו אלא מתמצית, און אלע פעלקער זענען נאר געשפייזט געווארן דורך די שיריים וואס איז אראפגעקומען פון די שפע פאר די אידן. והשתא אבער דישראל אינון בגלותא, יעצט אבער ליידער ווען די אידן זענען אין גלות אתהפך כגוונא אחרא, איז געווארן איבערגעדרייט די זאך אויף א אנדערע אופן אז די פעלקער באקומען די עיקר, און די אידישע קינדער באקומען נעבעך די שיריים. מסל למלכא, ס'איז א משל צו א קעניג, דאתקין סעודתא לבני ביתיה, וואס האט אנגעגרייט א הערליכע סעודה פאר זיין בני בית, כל זימנא דאינון עבדי רעותא. ווען די גאנצע צייט וואס וואס די אידישע קינדער זענען אין ארץ ישראל, און מען טוט אלעס, דאינון עבדי רעותא, זיי טוען די רצון, אכלי סעודתא עם מלכא קענען זיי עסן די סעודה מיטן מלך. און די איבריגע ויהבו לכלבא, און די מ'געט פארן הונט, חולק גרמין למגרר, מ'קראצט אפ דארטן די איבריגע ביינדלעך, און מ'ווארפט פאר די ביינדלעך, פאר די פאר די הינטעלעך. בשעתא דבני ביתא לא עבדי רעותא דמלכא, ווען די אידישע, ווען די family, ווען די קינדער טוען נישט וואס די רצון פונעם מלך, מלכא יהב כל סעודתא לכלבא, די מלך געט די גאנצע סעודה פאר די הונט, וסליק לון גרמי, און ער געט די סעודה און ער לאזט ער געט פאר די פאר די פאר די פאר די קינדער די ביינער ביינער דא נעם דיך די מארך ביינער כגוונא דא די זעלבע זאך איז כל זימנא דישראל עבדי רעותא דמריין ווען די אידישע קינדער טוען די רצון השם הא על פתורא דמלכא אינון אכלי עסן זיי אויפן שלחן השם זיי עסן די שלחן פונעם מלך און די גאנצע סעודה וכל סעודתא אתתקן להון די גאנצע רייכע סעודה איז אנגעגרייט פאר זיי. ואינון מההיא חדוה דלהון יהבי גרמא, און זיי פון די מיט זייער שמחה, זיי האבן אזא שמחה, יהבי גרמא, געבן זיי די אי תמצית לאומן, דעמאלטס קענען זיי געבן די ביינער און די שיריים פאר די פעלקער. וכל זימנא. וכל זימנא דישראל לא עבדי רעותא דמריהון, און ווען די אידישע קינדער טוען נישט די רצון השם, אזלו בגלותא, גייען זיי אין גלות, ואתא סעודתא לכלבא, און נעבעך זיי באקומען, די סעודה גייט פאר די הינט, פאר די פאר די אומות, ואסתלק לון תמצית, מען געבט אים נאר די תמצית און שיריים, אזוי ווי שטייט אין יחזקאל ככה יאכלו בני ישראל את לחמם טמא בגוים, וואס מיינט דאס? דהא תמצית דגואליהון אכלי, זיי עסן די ביינער די שיריים עסן זיי, וויי לברא דמלכא וויי איז פאר די קינד פון א קעניג דיתיב וואס זיצט ומצפה לפתורא דעבדא וואס זיצט און ווארט אויף די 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 ברויט ביים טיש פון זיין קנעכט, ומאי דאשתאר וואס ס'בלייבט איבער מגו פון דארטן פתורא פון יענעם טיש איהו אוכל דאס עסט ער. דאס האט דוד המלך געזאגט, דוד מלכא אמר, תערוך לפני שלחן. נגד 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 צוררי דשנת בשמן ראשי כוסי רוויות. מסביר אזוי, תערוך לפני, געב פאר מיך, גרייט מיך אן די סעודה, נישט פאר די הינט, פאר מיך שולחן, אז איך זאל באקומען די שפע קודם. דא סעודה איז די מלכה, דאס איז דאך די סעודה פון די מלך. נגד צוררי, דאס זענען די מיינע די מענטשן וואס מאכן מיך צרות, די שלעכטע, די גוים, די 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 שונאי ישראלים, אינן כלבין, דאס זענען די הינט, די יתבי קמי פתורא וואס זיי זעצן זיך פאר דעם טיש, מצפין לחילוק גבן און זיי ווארטן צו באקומען זייער חלק פון זייערע ביינער, ואי יוסף און מלכה בעניגא דסעודתא בבשורה. און ואי און ער זיצט זיך מיטן קעניג מיט מיט א אזא מין תענוג מיט די סעודה ביים טיש. דשנתו בשמן ראשי, ראשי נארמאל מיינט קאפ, but ראשי קען אויך מיינען די אנהייב. דא רישא דסעודתא, איך וויל די אנהייב פון די סעודה, נישט די שיריים. דכל משחא ושמנינא, די פעטקייט און די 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 גוטע שטיקער, די גוטע חלקים פון די עסן. ותיקון סעודתא, און די אנגעגרייטן פון די סעודה, זאל געבן, געבט זיך די אנהייב, אתיהיב בקדמותא זאל מען געבן אנהייב לרחימא דמלכא צו דער וואס דער מלך האט ליב, דער ליבהאבער פונעם מלך, און מה דאשתהי לבתר, און וואס בלייבט מיט די איבריגע, די שיריים, אתיהיב לכלבא קענסטו ווארפן פאר די הינט, ולאינון פלכי פתורא, און פאר די די משמשים פון דעם טיש, די waiters, ווער זענען די waiters? די מלאכים, כוסי רוויה מליא כסא קמי רחימא דמלכא תדיר. ס'זאל אייביג זיין פול פאר די וואס האסט ליב פונעם קעניג אייביג. ס'טייטש א גוטע waiter ווען ער זעט גלייך אז דו האסט געטרינקען האלב, וואס קומט ער? ער גיסט זיך עס גלייך אן. עס איז קיינמאל נישט דא ליידיג. אייביג ווען ער זעט מ'האט געטרינקען האלב, קומט ער שוין ער גיסט עס אן. כוסי רוויה, די גוי'אישע טייטשט איבער אז ס'גיסט זיך איבער, ס'ווערט שמוציג אלעס, the cup spilleth over. ניין ניין ניין. כוסי רוויה, ס'איז אייביג געזעטיגט. ס'אמאל קיינמאל פעלט עס נישט גארנישט. ס'איז אייביג געזעטיגט. דלא צריך למישאל, מ'דארף גארנישט פרעגן, מ'דארף קיינמאל נישט זאגן waiter, waiter, can I have more, can I have more, מ'דארף קיינמאל נישט פרעגן. מ'געט, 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 דאס מיינט ואכלת ושבעת וברכת. ועל רזא דא הוו ישראל תדיר עם שאר עמים. אויף דעם סוד האבן אידן אלעמאל געוואוינט מיט די איבער אומות העולם. אה, ואכלת ושבעת, ס'זאל זיין טאקע זאל מען האבן גענוג און נאך, זאל מען זיין אזוי געזעטיגט זאל מען קענען געבן פאר אנדערע. זאגט די הייליגע רמב ם אין הלכות תפילה פרק י א, בני הכפר, די מענטשן פון די דארפס מענטשן שרצו למכור בית הכנסת שלהם, וואס ווילן פארקויפן זייערע שול או לבנות בדמיו בית כנסת אחר, זיי ווילן מיט די געלט קויפן בויען אן אנדערע שול, או לקנות בדמיו תיבה או ספר תורה, זיי ווילן מיט די געלט קויפן א באלעמער אדער א ספר תורה, צריכין להתנות על הלוקח שלא לעשות אותו למחצה לעסקה, דארפן זיך אויסנעמען די מענטש וואס קויפט די שול אז ער טאר נישט מאכן פון דעם א שוויץ אדער א פלאץ ווי מען מאכט tannery, ווי הייסט נאר. מען נעמט פעל, פעל פון בהמות, מען ארבעט עס אויס, עס שמעקט זייער שלעכט. והוא המקום שמעבדין בו את העורות, אה, איז א פלאץ ווי מען מאכט, מען ארבעט אויס די פעל, און עס איז דא א שלעכטע גערוך, ולא בית הטבילה, און נישט, גראדע דער רמב ם זאגט דאס, דער רמב ם האט געוואוינט א צוויי blocks אוועק פון די, אפאר blocks אוועק פון די, פון די עורות, די בורסקע, so ער האט געוואוסט ווי ס'שמעקט. איך האב געזען אין מאראקא אין פעז קען מען זען ווי זיין הויז איז. פון דארט קענסטו walk ן צו די צו די בורסקע, און די בורסקע שמעקט געפערליך, אזוי ווייט אז מען געבט דארטן פארן עולם mint צו שמעקן, אזוי זאל עס overpower ן. ולא בית הטבילה, מען זאל נישט אויך בויען דארטן קיין מקווה, ולא בית המים, נישט קיין פלאץ צו וואשן וועש, קיין laundromat, ואם התנו שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר בשעת מכירה, אויב די שבעה טובי העיר האבן זיך אויסגענומען אין front פון די אנשי העיר בשעת מכירה שיהא הלוקח מותר לעשות בו כל אלו, מותר האבן צו מותר. דער ראב"ד האלט נישט אזוי, ער קריגט זיך מיט דעם. וכן אם התנו שבעה טובי העיר במעמד אנשי העיר על מותר הדמים שיהא חולין, אז די איבריגע change זאל בלייבן חולין אליין חולין איז חולין. וכשהלוקחין הדמים ובונים בית כנסת אחר או שיקנו מהם תיבה ומפחות וסוכה, אויב מען נעמט די געלט און מען קויפט מיט זיי א בלעמער אדער אדער פרוכת'ן או חומשים או ספר תורה, השאר יהא חולין כמו שהתנו קענען די איבריגע בלייבן פאר חולין אזוי ווי מען האט זיך אויסגענומען ויעשו בהם מה שירצו זיי קענען טון וואס זיי ווילן מיט עס וכן אם קיבלו עליהן כל אנשי העיר או רובם אדם אחד כל מה שאסור עשו והוא מוכר ונותן לבד כפי מה שיראה ויעשנה כפי מה שיראה ער אליינס מעג עס פארקויפן און טון וואס מיט דעם וואס ער וויל און ער מעג ארויסנעמען דעם פארקויפער און קיינער קען אים נישט שטערן אזוי האט מען זיך אויסגענומען. די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן קל"ט אם שמעת איש אחד מלמד טעות לתלמידו טאמער הערסטו אמאל הערסט אמאל אז איינער געמאכט א טעות, הערסט אמאל איך לערן פאר און עס איז געווען א גראבע mistake, private message מיר, לייג עס נישט אויף די comments אין public, דאס בעיסיקלי זאגט. לא תאמר, טעות אתה אומר, אז דו מאכסט א mistake, אלא תודיעהו לאחד מקרוביו ולאוהביו, זיי עס דורך א קרוב אדער דורך א ליבהאבער, ואל תשפוך דמו, פארגיס נישט זיין בלוט. לא יאמר אדם לחבירו ביקש איש פלוני בתי לבנו, א מענטש זאל נישט גיין דערציילן זיין חבר אויף א אנדערע מענטש אז ער האט מיך געבעטן איך זאל אים געבן מיין טאכטער זי זאל חתונה האבן מיט זיין זון, און איך האב נישט צוגעשטימט דערצו, מפני שמתבייש האחר, ווייל די אנדערע מענטש וואס האט אויף אים דערציילט אז ער האט נישט געוואלט נעמען זיין זון וועט ווערן פארשעמט, וזה מתגאה, ער האלט זיך גרויס אז יענער האט געוואלט זיין טאכטער ונהנה לבו, און ער האט פארגעניגן אין זיין הארץ, און מיט דעם לייגט ער נאך צו אויף די וואונד וואס ער האט פארשעמט זיין חבר. מי שעוצר רוחו, דער וואס טוט זיך איינהאלטן פון ערפילן זיין ווילן און זיינע גליסטענישן, ומשפיל עיניו, און לאזט זיך אראפ זיין אויגן, ורוחו און זיין גייסט, מהביט על נשים, פון צו קוקן און stare ן אויף פרויען, ואינו מדבר דברים בטלים, און ער רעדט נישט סתם אזוי קיין שטותים, וסובל כעסו, און ער האלט זיך איין זיין כעס, און ער מוחל, און ער שווייגט, און ער ענטפערט נישט צו ענטפערן מענטשן וואס האבן אים פארשעמט, ואינו מתגאה, און ער האלט זיך נישט גרויס, ועוסק בתורה ובמעשים טובים, און איז שטענדיג busy אייביג לערנען תורה אדער פארלערנען תורה, אדער מיט חברותות, און מעשים טובים און גוטע מעשים, מיט חסד, מיט אלע גוטע זאכן, לעתיד לבא, יהיה לפנים ממלאכי השרת, ווען עס וועט קומען אויף יענע וועלט, אדער ווען משיח וועט קומען, זיין נענטער צום אייבערשטן מער ווי די מלאכי השרת אליין, נאמר כעת יאמר ליעקב ולישראל מה פעל קל. מי שאבד קונטרס וחומש שכתובים בו נביאים, איינער פארלוירן א קונטרס און דארטן איז געווען געשריבן איינע פון די חומש חומשי תורה אדער איינע פון ספר פון די ספר כתובים אדער נביאים והתחיל לכתוב אחר, און ווייל ער האט פארלוירן האט ער אנגעהויבן צו שרייבן א אנדערע קונטרס ושנכתב חציו נמצא הראשון, נאר מען האט שוין געשריבן א האלב האט ער געטראפן דעם ערשטערן, אסור לכתוב בחלק הראשון דברים אחרים, טאר מען נישט שרייבן אויף די ליידיגע דאס קיין שום אנדערע זאכן, גם בדברי סופרים, אפילו נישט פון קיין חזל, לפי שאז יהיה עיקר החדש והחומש טפל, דעמאלטס וועט אויסקומען אז די חומש איז נאר א טפל, וכן אל ישים ספרי תלמוד על ספרי מקרא, מען טאר נישט ארויפלייגן א גמרא אויף א חומש אדער א נך, וכן אל יכסה ספרו בקלפים הכתובים בהם לשון לעז היווני, מען טאר נישט באדעקן א ספר מיט papers וואס זיי איז אויפגעשריבן מיט גוי'אישע אדער גריכישע שפראך. ומעשה באחד שכיסה חומש שלא בעור, ס'איז געווען א מעשה איינער האט איינגעבינדן זיין חומש מיט א לעדערנע באנד והיה כתוב בו לועזים של דברי הוי' תגרי מלכי אומות, אויף די באנד איז געווען געשריבן די גוי'אישע ווערטער מיט נארישקייט פון די מלחמות און קריגערייען פון די גוי'אישע קעניגן מיט headlines. ובא צדיק וקרעו והסירו, געקומען א צדיק און האט אראפגעריסן און אראפגענומען די לעדערנע באנד פון די ספרים. זאל מען זיין געזונט און שטארק, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.